Merhaba arkadaşlar. Oyuncu Sobi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte slime çorbası yapacağız. Benim daha önce yaptığım slime'lar ve hazır slime'larım var önümde arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini birbirine karıştıracağız ve nasıl bir slime ortaya çıkacak göreceğiz. Bu en son yaptığım slime arkadaşlar. Kıvamı çok cıvık olduğu için ona hiç elimi dokunmadan diğer slime'ların hepsini onun üstüne koyacağım. En son karıştıracağım. Hazırsanız hadi başlayalım. İlk başta bununla başlayalım isterseniz arkadaşlar. Ben yaptığım slime'ları büyük değilse hep böyle sürpriz yumurtaların içine koyuyorum. Bakar mısınız? Bayağı bir kıvamlı şu anda bu slime. Şöyle çıkaralım içinden. Bu olmayan bir slime'ımdı arkadaşlar. Zaten ne kadar katı olduğunu da görüyorsunuz. Beklemekten iyice katılaşmış. Bakın direkt böyle koptu. Ama rengi harika değil mi? Bakın böyle de simleri var. Şimdi bir tane daha katı slime ile devam edelim. Bunu da ben Çin'den almıştım arkadaşlar. Ama hatırlarsınız ki bu da katı çıkmıştı. Ve kopuyordu. Rengi hala çok güzel. Ama gördüğünüz gibi direkt kopuyor. Bununla sadece bu şekilde böyle mıncıklayarak oynanabiliyor. Ve ne kadar yoğursam da rengi birbirine karışmıyor arkadaşlar. Çok enteresan. Hadi bunu da içine koyalım şimdi. Şurada bir altın renkli slime gözüme çarpıyor. Bakar mısınız arkadaşlar renginin güzelliğine? Burada altın slime yapmışım. Hala yumuşak. Acaba oynanabilir kıvamda mı? Oo, her tarafı sim. Çok güzel olmuş bu. Evet ve hala oynanabilir kıvamda. Gerçekten çok güzel olmamış mı arkadaşlar? Mükemmel bence. Ve küçük olmasına rağmen çıtır çıtır sesler çıkarıyor. Biraz oyun hamuruna da benziyor. Ay çok güzel, kıyamıyorum bunu içine koymaya. Ama tabii ki de koyacağız. Hadi koyalım. Şuraya şöyle koyalım. Görüntümüz güzel olsun. Burada bir pufuduk slime'ım var arkadaşlar. Yalnız bakar mısınız? Biraz sulanmış beklemekten. Bir zamanlar pufuduk slime'mış kendisi. Ve bu da pırıltılı. Bunun içine de bayağı sim koymuşum arkadaşlar. Yalnız bu da fena durumda değil. Bakar mısınız? Oo, ellerime hepsi bulaştı. Bu slime'da da enteresan bir renk elde etmişiz. Şimdi bu yeşil slime'ımızı katalım. İçindeki kurtlara bakar mısınız arkadaşlar? Ve slime gerçekten çok kötü kıvamlı. Böyle çok yapış yapış ve cıvık. Oo, şuna bakın. Gerçekten değişik. Bunları daha geçen hafta açtığım için bunlar gayet iyi durumda arkadaşlar aslında. Ama ben bunlarla böyle oynamayı hiç sevmediğim için o yüzden çorbamın içine katacağım. Burada da yine pırıl pırıl bir slime'ım var. Bu da biraz sertleşmiş. Bakar mısınız? Kalıp gibi çıktı aynı.
Bayağı bir oynanamaz durumda arkadaşlar bu. Sanırım bunu yapmaya çalışmışım ama yapamamışım. Boraksını fazla koymuşum. Üstü de bayağı kurumuş. Altı biraz daha yumuşak ama yine de olmamış. Slime'ım bakar mısınız? Direkt koptu. Ama rengi çok güzel olmamış mı arkadaşlar? Muhteşem bence. Bunu da kattık. Şimdi burada bir slime'ım var arkadaşlar. Bunu ben A101'den aldığım slime setiyle yapmıştım. Oraya da biraz akmış. Bunu da koyalım içine. Bu başka bir kaptaydı arkadaşlar. Ben az önce bunun içine aldım ve alttaki nar slime gibi acayip böyle cıvık cıvık bir kıvamı olmuş. Kendi kendine. O yüzden çok fazla da elimi değmek istemiyorum şu anda buna. Ama yapacak bir şey yok, sanırım değmem gerekiyor. Bunun içinde simler ve köpükler var arkadaşlar. İlk yaptığımda çok güzeldi. Böyle çıtır çıtır sesler çıkarıyordu. Ve kaldı son 3 slime'ım arkadaşlar. Bu maviyle devam edelim. Bu da pofuduk slime'dı. Çok güzel ses çıkarıyor hala. Ama tabii ki de kıvamı bozulmaya başlamış sanıyorum ki. Wow, bakın. Hatırladınız mı arkadaşlar bu slime'ı? Bunun içine Lol Pets'imin kumunu katmıştım. Kinetik kumunu ve kinetik kum bakın altına çökmüş. Ve slime hala çok güzel. Zaten ilk yaptığımda da çok güzel olmuştu bu. Rengi, dokusu hala çok güzel. Kinetik kum tekrardan karıştığı için arkadaşlar. Ve çok güzel böyle pütürlü pütürlü bir dokusu var. Ama tabii ki de bu da çorbamızın içine karışacak. Burada bir tane daha kendi yaptığım slime'ım var. Bakar mısınız? Tüm simler dibe çökmüş arkadaşlar. Üstte böyle pembemsi bir renk gözüküyor. Bayağı bir sim koymuşum buna da. Bunun kıvamı da büyük ölçüde iyi durumda arkadaşlar. Bakın, çok güzel. Bence 2 tane kesinlikle çorbaya girmeyi hak etmeyen slime vardı arkadaşlar. Bir tanesi bu, bir tanesi de altın slime'dı. Ama ikisini de koydum tabii ki de. Evet. Ve son slime'ım. Bunun da yapısı çok cıvık arkadaşlar, yeşil olan gibi, ama bunun renkleri muazzam güzel. Şimdi göstereceğim size. Bakar mısınız? İçinden çıkarması bile çok zor. Bakın, içinde pembe var, mavi var, sarı vardı. 4 renkti arkadaşlar. Bir tane de mor vardı. Hepsini karıştırdık. Böyle bir renk ortaya çıktı. Ama çok kaygan ve çok böyle akışkan, yapış yapış bir kıvamı var. Pek o yüzden sevemedim. Ve tüm slime'larımı burada birleştirdim. Hadi şimdi yoğurmaya başlayalım. Bunu ilk defa yapıyorum arkadaşlar. Bayağı bir yoğurdum arkadaşlar. Kıvamını aldı. Şimdi biraz oynamayı deneyelim mi? Bakalım oynayabilecek miyiz? Bakar mısınız? Kocaman bir slime oldu. Burada altın slime'ım var. Henüz karışmamış. Çok böyle pırıl pırıl parlayan bir slime oldu arkadaşlar. Çünkü içinde bolca sim var.
Arkadaşlar ve hepsi birbirine karışınca elime hiç yapışmamaya başladı. Ama bayağı ağır bir slime oldu. Gerçekten çok büyük oldu. Arkadaşlar şu anda gerçekten şaşkınım. Hiç böyle slime çorbasından güzel oynanabilecek bir slime oluşacağını tahmin etmemiştim. Ama gerçekten de güzel bir slime oldu. Bu slime'ı saklayacağım. Videoya başlarken yaparım, ondan sonra da atarım diye düşünmüştüm. Çünkü güzel bir slime beklemiyordum ama gerçekten çok güzel oldu. Bunu saklayacağım ve bundan sonra da yaptığım slime'ları bunun içine eklemeye devam edeceğim. Bakalım slime'ımız nerede çöplük slime'a dönüşecek. Özellikle rengi harika olmadı mı? Gerçekten uğraşsam bu rengi tutturamam kesinlikle. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Ben videodan sonra bununla oynamaya devam edeceğim. Çünkü gerçekten çok zevkli. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.